ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sebagian hambongki toruk do mawida ate-ate nia i, lapang do mabaya jiwa nia i, pala molo sia tu ahu mangido, o Tuhan, baen ma ngolungku di dunia ngolu na hasanah, ngolu na penuh kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama hita panjatkon ima tu hadirat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, limpah rahmat do ridona di ari manyogot on ita bisa mulak manguduti pangajianta setelah ita istirahat on ma selama dua Jumat, karena ami sedang bermusafir melaksanakan umroh. Alhamdulillah, dapot do artina tolu kali umroh selama i sudun 12 ari. Mudah-mudahan lopes satonga haji di hiba, ayah dohot umak ima so tolu kali. Sasuai dohot lombok ni Tuhan, na dilehen di ayah niba i dohot di umak niba i, dapotan ma iba i muse. Jadi insya Allah, pala tolu kali iba haji umroh, itamba dope iba tawaf dua kali, lima kali, ya, nah, madung taretong, insya Allah sanilai ibadah haji na mabrur. Mudah-mudahan nangkinan i on mangoban rahmat, mangoban nangkinan i di hita, on ma nangkinan i hidayah, harana di Raudhah ita mandoa sude jamaah. Mudah-mudahan dapot artina mengikuti jejak nami, an so bisa muse dohot tongkin nai manziarahi Ka'batul Musyarrafah, songon i nangkinan i on ma Madinatul Munawwarah. Parjuangan mencapai mencium Hajarul Aswad memang na sangat borat, namun alhamdulillah dohot tolong ni Tuhan sampe do dapot kita dua kali mencium Hajarul Aswad. Mudah-mudahan on pe nangkinan i lehen sandigan artina di hita ketenangan dohot keringanan saat-saat geliranta sandigan artina dohot tele malaksanahon on ma ibadah umroh songon i ibadah haji di taon-taon nangkan na ro. Songon i solawat beriring salam mari ma sama-sama ita adreskan ima tu ruh ni beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dohot doa, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Para pemirsa YouTube, baik ia nangkinan i di channel Pecinta Suaja, songon i pecinta on ma Majelis 07, na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat, jamaah na dimuliahon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kajinta jadi sanari on, mari ita ingot adong firman ni Tuhan boto mangungkap nangkinan i on ma ate-atenta bersama. Maua ning Allah dalam sebuah firman-Nia, "Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Sebagian manusia i situtuna ia manjalaki ngolu di dunia, doah nia pe selalu dunia, lupa ia bagian nia tu akhirat, ning Tuhan boto. Adong ita ning Tuhan manusia on mangido hanya ngolu dohot sonang di dunia on. Lupa ia boto mangido nangkinan i on ma hasonangan tu akhirat. Padahal maidokkon tele on ma para ulama-ulamanta, ikojar nia dunia i, dunia i mur so dapot, akhirat pe inda dapot. Ya, semestina nangkinan i ulang kita nangkin lale dalam kehidupan dunia sajo. Harana madung jelas idokkon Tuhan, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dunia on ningia inang tipu daya semata. Ima so didokon parsoop inang te, maua ni ulamata soop, mata ni ulunta on, mata pargabus do on kabahatan. Na benar hanyalah mata batin, mata hati. Contohna inang, ita baen cendok tu galas na marisi aek, maua ning mata kepala i, pekok do ningia cendok na i bagasan aek i. Nga yakin koligi be tangkas ningia. Padahal inda pekok, baen bayangan ni aek i do. Namun nangkin anggo mata batin atau mata hati mayakini bahaso nangkin cendok i adalah na lidang, inda dong nangkin pekokna. Berarti tarbukti mata kepala on adalah mata gabus. Ima so adong najolo be inang te, tobang-tobang marsianyang dot pahompu ni pamantil ni bagas ni ai inang. Lewat motor pribadi boto te buatan na baru, teknologi terkini. Marsidok na idokna, asing na idokna i bagasan ni motor i, asing buse ning tobang-tobang na marsianyang dot pahompu ni ai. Maua ning tobang-tobang i, na sonang ma dongan na kayo i, adong baya muagas nia bagas na mardalan-dalan, lengkap baya adong tarupna, kot tu dia ia ke inda dong mantulna. Ro udan inda ona ia, marangin buse dope baya i bagasan, ipas-ipas pardalanna sangkut tu dia ke ia baya nga dong mantulna ning tobang-tobang on. Te ni bagasan motor i mo buse ningia. Na sonang mantong baya na so pagawe i, na sonang ma baya na so parbisnis i, iba umlalu tu bagas tongkin dope maradian ke buse ma. Ummarsianyang dot anak niba inda sampat manombo. Pala nida be tobang-tobangan nga dong na mangganggu ia be. Sadar ua nia sonang akal nia margiri-giri ia be dot pahompu ni ai. Tong anggo soni dia do na ibana inang, na idok ni tobang-tobang i do sanga na marepeng ni bagasan motor i. Rap na so dong ibana. Harana i nangkin dunia, mata kepala, mata pargabus. Aso idokon naron benar tobang-tobang i, nga na sonang ning na i bagasan ni motor i. Idok ho benar na i bagasan ni motor i na marepeng on, nga na botul na i rasoan nia, sonangan buse do nia tobang-tobang i. Anggo soni rap so dong na ibana. Ima so didok basor mata kepala on adalah wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. On sude tipu daya do on. Nidaon de inang pala godang gonjong ni alak i sonang butong sajo i dao inda unjung male. Sampe tong na ngaskasan de manombo tongkin gumatal talonan nia. Ya, mungkup soni lala ia songon na mardaki lala ia talonan nia i. Teben na dege sipake gonjong ima sipaksaon nia, biar muntol parmosa nia boto inang. Te. Ya, sebalikna nangkinan i na so dong bage aha mulusi nang i badanta, ning kalak de nangkinan i manombo na sonang, ra do sonangan na so dong boban niba, na so marboban mantong. Nga dong obanonmu, nga dong jujungonmu, nga dong sangkotkononmu nangkin i talonanmu, nga dong jagonkonmu. Ro panangko marugi de manangko ho, harana alak sajo do ho, aha ma labona i. Ya, ibaen pe nangkinan i manjadi pangomo, manjadi kuli saja ma tenagamu mamatobang ko. Te anak boru na margonjong i tangko ia, maruntung ilala ia. Dung ilojongkon ia serena i, ambukon ia moho i langlangan. Jadi ima sora nangkin sonangan alak na mangalabu sian keduniaan, ketimbang nangkinan i halak na cinta dunia. Ima so nabinta boto inang, si na so dong na i sia dunia inang. Na so ra do ia manyimpan-nyimpan, na so ra do ia inang manyetok-nyetok golarna boto. Um abis mangan inang torapan saro i tana nabinta, alhamdulillahi rabbil alamin. O mak Fatimah, aha dia ayah, adong dope lobi inanta inang? Adong do ayah, be dua pinggan nai. Dompak songon i ke me sadokahkon. Ijop ni ro ni alak i da bole mangan na manikmatina. Isi de ro balos na ilen Tuhan di ita marlipat ganda, ke ma ni umak. Na so madabu dope da indan na i tolon i inang pandokon da te. Na so madabu dope tu boltok i indan na i pangan i. Olo ayah ning Fatimah, marangkat ma ia boto manopoti na miskin. Ya, dung ro Fatimah nga pe juguk, o ma, aha do iligin jolo i pardahanonanta i. Adong dope sipiga takar nai gandumta, tar dua takar nai do ma ba ayah, indahan ko tu naron. Da? Ke ma nisadokahkon uma i. Panisadokahkon, aha do non ma italompa, aha do non itadahan ayah. On nangkin na tarjogal do ulala sotik indanta on. Panisadokahkon so ro da bo non na lambok gontina ning nabinta boto ina. Ulang be sere, balanjo ni boltok na wajib panganon, inda ra nabinta manyimpanna boto ina. On ma sinadaona nabinta on hubbud dunia. Inda ipilih nabinta na marepeng aso inang. Pala da bo nia inang inda adong be simpanan, isi ma iba i roa ni magomos ma iba na mangidoi tu Tuhan. Na so adong mantong inang na itiop. Jadi isi magomosna ro. Jadi manombo soni do inang kadangkala iba na mardalanan i pe te. Ra do manombo anggo na adong do ba inang pangalaman niba maloho mambaca. Tagian do sada-sada iba ke iba toap. Sada-sada iba ke tukang bahan. Giot marsuo iba ilala dohot keajaiban lelen ni Tuhan inang. So mangusandar tusia iba, so lang lilu botul iba. Te anggo na sibotomu do ba inang bacaan na karu de, merek ni pintu pe nga maloho mambacana, ulang ko ke sada-sada, o lilu do ho inang ite. Ha? Na sarupo de do sude inang pintuna, sarupo inang gangna, sosot ni bagas i pe inang hotel-hotel inang sarupo, nda tola bang, anggo na adong do ilmuna. Ya? Te anggo na adong ilmu niba nangkinan i goranna, adong diba nangkinan i bacaan, ke iba jam-jam 1 borngin mulak-mulak jam 3, sonang boto, odok niba na manamuri, ya, sae parasaan niba inang, songon na i lambung niba, ilala Tuhan i inang, i jolo ni bagas nia i Ka'batul Musyarrafah. Isi ma manetek ilu niba, isi ma iba nangkinan inang merenung, isi ma iba nangkinan inang tafakur, on ma sidokon nabinta, ya, sakiro na ro ajal ni alak na sedang mamake ihram, maka ia ietong mate syahid, nga adong be balasan na palele non di alak nai selain sorga. Sangajo boto inang na porluan tenaga bae tu alun inang. Dung pakirasku anggo adong do hepeng na copat-copat ma i daftar inang te. Na porluan tenaga na sai i ma inang boto na situtuna. Harana 300 meter inang pardalanan i marlojong-lojong do pardalanna. Adong isi lampu hijau na lanjang. Tontang ni ma inanta rupa na mangalahirkon nangkinan inang te be Ismail i marlojong na manjalaki aek i boto inang. Kali 7, 3 noli 7 sadia, 21, berarti 2 kilo 100 meter ma lojong-lojongon mi inang. Mangapal do boto inang ilala te le, ya, Tambiul i dot Palakpak i boto inang. Jadi na porluan tenaga. Anggo na toap i, ampot adong rasokimu donok ko, macopat de tarkulilingi, dung ingana marlojong antong, na tenang-tenang do te, sambil marzikir ko naron, bisa de naron inang te dapot mosana gorarna. Te anggo sa'i ma boto inang te le, songon i tongkin nai pala haji mangalotar jumroh inang 3 ari marudur te, ya, porlu ma tenaga, porlu ma fisik. Jadi dompak so ke be jago-jago me goranna kasehatan, ulang ko manggobu. On dua ari nai so ke, ke dope manajak godang te, ke dope mangongo i palar le manabusi siluan ningi boto inang. Akhirna malo jau turun inang te, lomos me. Nah, ke jolo maradian tu topi ni mualak ma ke nga payahan do si marsipainte-intean. Ima so adong baen na lilu manombo inang. Lilu, jatto bang songon koi, torang ari do me inang so marsuo inang te le jam 7. Nga na patioraon koi. Lomos do malangan pucat boto inang mukoi te. Pala ipamangan inang motap do ma songon manyudu itik na maleba ia inang. Isi ma ro manombo targanggu akal inang dot pikiran i. Apalagi omu ina-ina manombo na payan paingoton ulang jolo manabusi silua, so sakan de manabusi silua. Sagot di sipelenon nia i te na so sakit boto inang. Akhirna, ya, abis hepeng nia, alak manabusi pasar murah, murah-murah do anggo ia na godang arga. Soni ma manombo na so tarpaingot i te. Jadi ulang songon i iba gari, jat adong pamandu niba, adong pangikut niba nangkinan i, Ima gonti ni ayah niba patunjuk dalan, ima gurumu jolo goranna sepanjang i solu niba, anso ulang nangkinan i tele tarjadi panyasaran. Na iboan daboru inang pala songon on tobang-tobang inang boto. Ndang lale, sude so binoto, ummarlip ma misatna pe nga malo ho te. Iambang ko tu ginjang pe na tu toru do kena. Iambang ko kamarmu pe kamar ni alak do boto na te. Ya, bahat na soni boto inang. Jadi ma so mardongan iba, ima so nangkinan i goranna, ulang iba manyarak-nyarak sian kalak. Hadirin, saat-saat manusia i nangkinan i boto inang hanya tertuju menuju hanya kemewahan dunia, songon dia na idokon ni Nabinta, adong do rasoki nia, adong do epeng nia, adong do saba gadison nia, te inda ra ia inang tu tano na iasan, tonton olong roa nia. So sakan do i mametak-metak pusako bagionkonon nia tu dakdanak nia i. Maka pala maninggal ia, sanggup nia adong do nangkinan i baen na so rade ia manggadis na olong roa nia, maka inda sempurna keislaman nia. Harana rukun Islam na palimana, naik haji bagi orang yang sanggup. Sanggup naik on ma sehat. Adong waktu niba ibaen pamarenta. Deba baen ma i daftarkon ko tele, malupus nia umurmu, itunda jolo. Adong antong ale nangkin partunda ni Covid, aturan make ho inda pe ke maninggal ia. Idok me harani na so sanggup, harani na dong bahaya. Adong nangkinan i halanganna, i nangkin inda be manjadi ona iba na mangkapirkon atau pe mambotalkon syahadat di rukun Islam niba nangkinan i. Jadi ulang kita lupa anggo songon i inang. Pangido totop tu Tuhan, yakin iba, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Na paduana on do inang ita pangidohon te. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sebagian hambongki toruk do mawida ate-ate nia i, lapang do mabaya jiwa nia i, pala molos ia tu ahu mangido, o Tuhan, baen ma ngolungku di dunia, ngolu na hasanah, ngolu na penuh kebajikan. Berarti akhirat do ikojar ia, pala akhirat ita kojar mangihut sandiri me dunia nai. So sakan do ilala ho sumbayang duha, sumbayang wudu, ketimbang mamangkal baboanmi. Berarti mangkojar akhirat ma ho i, ro me dunia nai. Jop ma roa ni eme na i jama-jamami inang. Ro, jop ma roa ni suan-suananmi na i puliaromi. Sai anggo dot ma le inang marzikir, dot ma le boto inang mangido tu Tuhan, ya Allah, pasehat ahu. Bahat baen danonku, bahat baen buahku, pala ipangan sian au da ubaya do tau maramal ibadat. Do tau baya mangingot tu adopanmu, sai anggo adong harapan do tau sandigan manikmati sarugomi ning suan-suanan i boto inang. Makana i ma so idokon Tuhan inang te, fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqillah wa la yatafakkaruna fi zatillah. Nah, marzikir kita, ita ingot do Tuhan waktu jongjong jadi, waktu juguk jadi inang, waktu sedang berjinabat, sedang berhadas besar pe ho inang. Ingot Tuhan, dung marzikir ko malopes, paunduk. Ya, renungkon, bayangkon kekuasaan ni Tuhan i. Baca-baca ma sudena on bo ciptaan ni Allah Ta'ala. Pala ibaca i ma na idokon tafakkur. Sajia parlu inang pala tafakkur kita mambaca agodangan ni Tuhan i. At-tafakkuru sa'ah khairum min ibadati arba'ina sanah. Mangolohon mametohon inang agodangan ni Tuhan i sasaat sajo, sawaktu sajo, godangan pahalona sian maribadat sunat 40 taon. Ijia do jala i ho inang i. Manetek ilumu ya Allah, pala ubaca be dakanakkon be 12 marbilang-bilang. Paompungku ba inda taretong, lupa au goranna baen bahatna. Tetapi baya mangan do sude, sikola do baya sude, lomokmu ma dai, kakuasoanmu ma dai ya Allah ya Tuhan, luar biasa, anggo tenagangku sangajo ngana adong, ho do mangalen raso na kinion sudena. Iolohon ko inang dot ipetohon ko, madabu ma pahaloi rahmat i saonok 40 taon. Te manombo na payahan mangobanna te, unjuk ko songkin inang, aha do ingot ko, le baya nasib, mangasal ma ia. Kin kia na ubayaran di gandut bayu inia, mandokon dongan sabagas nia. Sanga pe so jodohku na ilmu nia dau ning roangku i ning ia te. Aha dope nang bacaonmu tusi inang, dau baca-bacaon bebe inang. Lebe nang kinani boto inang tele, nda ingot-ingoton bebe ma i ma jodoh niba. Ate sumbayang pe, oi, dia be nasib copat na ubaya mabalu tele. Sondia na mabaya nasib holes ning ia muse ma. Da, adong dope le bayon na ro baya gontina, na ummarepeng. Ya, tena sumbayang ma baya inang karejo ni ai boto inang. Pala ipasomal rarat na songon i, akhirna ro ma iba inang i te marwas-was. Aha di was-was i mambaen ganggu. Ulang do adong kalak na mangadigi ho, iambang ko ma porroa ni aji ho. Harani pupuk-pupuk ko tong. Ulang adong kalak na pangkulingkon borumu sotik tele, na markoum do solkot sangko iboto ilala ia contohna, ma iambang ko buse inang na epek-epek nia. On ma da karuna inang pala iparorot setan i. Te pala ibuang. Ya, sorahkon nangkin inang tu adopan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala inang totop sudena. Subhanallah. Maka ilen Tuhan ma di ita inang kelapangan. Ilen Tuhan ma inang di ita nangkinan iboto inang tele kemudahan dalam segala maramal. Son pandok ni tobang-tobang, gala nia ro arambir madabu na jaut ma da. Ya, oban maroban rasoki i te. Son mandiang abang boru i Jamaring, lapang i kubur pala marcarito i nandigan. Ate Danau Siombu nia nia mardagang inang te, patajom adat tuan on. Ro ma anak boru boto munjal-unjal ngon tano tambangan. Ya, horas di hamu ito, alak Karisten do horas nian tong ale. Aha do na mau ito, ala na mancit ma da ito, ma ipadua lae muyu au, ning ia. Ma ipadua au inang bodung i, abaen jolo usaona, so mate ompot. Ya. Te sugari parmate nai adong do gari sobobna, ya, songon na marmara gari, inda simarakal ma tau ning mandiang on boto. Inda simarakal ma au tau ning ia tele. Ai inda na bonggal do mubege Danau Siombon on. Na, indon pasirokok muyu ning ia boto. Itinggalkonna saro na jolo 300, hampir me 3 juta argana saro sannari boto. Inda ito, inda ito, oban ma, oban ma, inda malo au ina son-soninan ning ia. Ai inda, na yakin dau di hamu nia, mulak anak boru on. Dung ke anak boru epeng mantong ning ro ni mandiang on boto. Itabuskon ia inang, iamalkon ia pe ngada, te ma idokon ia inang masih barakal maut ia. Malupa ia dabo inang te, pala dabo tardua poken ro ma, ise do lae na ro on ning roa nia. Inang unang nangon tano tombangan i do idok ning roa nia. Ada malo i non jawab on ning roa nia. Sidungna isi sorang, isi igorar ning roa nia boto. Ibuka naron partahan bo, partahan, ibuka naron pardahan on nanon. Ipatidaon naron takar-takaran niba on, on do ma jawabna ning roa nia. Padege sia tong parkombang sila nia, sules suman songon datu na mangamalkon te. Ya, anggo i ma pucat, monada molo jawab ning roa nia, pala dabo ro ma, dung donok tu sopoi, horas di hamu ito, ba horas nian tong ale, ma saut na i roanta i. Lao lae muyu ke marhonda, ba itondok na batak karambir, ba te tempat do ning ia. Ke nia ulun marhonda inang itondok na batang karambir, na jaut mantong nia, te soni ma gari giot nia parmate nai. Pala maompot tu inda dong sababna, matanda tu nia na ilmuan. Na indon pasirokok muyu na ilen na boto nia 600 nai, anggo i burerean ma ulala tulang nia boto. On ma nidok, gala ro arambir madabu. Ya, keyakinan ni alak i rupa inang tele da, ra nangkin mambaen mukobul, soni ma manombo tulang, sonang-sonang babiat na datu on ning ia. Ya, te manombo boto ro do taporna ni maua, ialap kalak au ngon jambur na jolo ning ia boto ti. Tambiskin tong tinggal mandiang on, da. I Honda ana ubaen payungan nia. Dung i, pala da boi laho mulak, bo mulak na datu i nia, bende pataru au be. Ijalangkon nama 1.500 nia boto inang saro jolo. Ongkos beca inang tu Batang ai kan 500 te. Ya, ongkos getek 500. Nah, minum ia abis 500. Laho pat do ma ia ngoni tu alian boto inang. Mantap datu nia boto inang te. Mandele di marsangompot boto inang, dari inang manjadi datu. Artina dia di nangkinan i on manjadi bandingan, manjadi bacaan di hita nangkinan i. Bahaso akhirat i ikojar, dunia ro mangalap. Anggo rasoki nangkinan i te, na manopotkon de, oban maroban. Ima nangkin istilah gala ro arambir madabu. Anggo na so adong rasoki sadia tajom pe galana sasabina, inda ra pas inang, inda ida ho sanga tu dia pangaraitan nai. Pala iompot iopuk itinggang na buse dope ulu niba boto inang te. Ima anggo inda rasoki. Jadi tanom anggo songon i keyakinan, pangido tu Tuhan, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Ngolu na deges, ulang kita sosak inang. Anggo ra iba icubok Tuhan do ba inang i te, au pe lalu ami tu motor i got ke ami tu Uhud, pala mubuka adong do tong meja-mejana i balakang ni bangku ni dongan niba i, pala giot sarapan mangan, umubuka adong ma i hepeng opat lambar boto inang te. Sanga giot do au ibaen Tuhan inang te. Inda giot iba, au amu do inang na so buat na deret-deret na. Ai pio ma inang te le, kapala pangurus rombongan on, sisorahkon i sopir i. Anggo na ilambungkon ma jop roa ni amang, alhamdulillah marbagi ita, inda tola i ningku boto inang. Jadi ma sudah ipabiaso manjalo na deret-deret. Keo tu kobu na adong arambir ni alak madabu, songon kon tobang na giot mate ma, giot dope o. Ulang be, ulang joloki be. On alhamdulillah rasoki do on ningia. Ha, baen ngai siampunan nai inda tola boto inang i te. Ihindarkon do. Ro parbagian inang aturan sakotak be do iba inang panganon. Ulang giot dua jo, morus dohonon iba i. Pala inda unjung ko butong male sajo. Ra do songon i. Ima sipabiaso i son pe ulang ipasomal so ulang ro i sadun te. So ulang ro sandingan inang nangkinan i, i sadun inang, bahaso ita nangkinan i, icubok Tuhan, biar niba inda mampu inda ingot ko dabo inang nangkin te, ya. Bahaso i ujian, pala ijoloki ho ibuat ko, ima so mambaen susah inang kadangkala di alak nai. Jadi on ma so akhirat sajo. Ya, ita kojar, mata hatimi patajom, mata na mangaligi tu na so nida inang tu angka na ro i, pabuka. On do inang mangoban kita, insya Allah inang te mandapot keselamatan. Dan ulang kita kikit, ya. Puji Tuhan, au na pangidup ulang do juka ro mia alak i Indonesia, nia te le. Jauh jolo sigaret i mandok sabatang boto. Na botoan kalak Indonesia na pangidup inang. Utaksir lobi do satonga bungkus inang te, na ipangido ni alak satiop ari. Arga ni sigaret i lagi si inda na tanggung te le. Ya, au oban inang tarbahat sotik dongan niba i, ma abis sigaretku, kia ma ia manabusi 80.000 nia. On ma jo songon i tabusi sigaretkon, nga nang botuntung goranna, 20 ma songon i di mana jop ma roa nia. Abis sapak boto inang te, tu alak inang nangkinan i da, ya. Na ipangido-ido ni alak dope te tukup jiba, alhamdulillah da. Jadi anggo ikikitkon nangkinan i, rade urang, dabu sopa ma iba ntong i te, sadia pe urang na marmago-mago, marderet-deret, mocom. Ya, ro na sada alak, nda uida hepengku ayah be, dakdanak, rana na batan dakdanak mandot kami inang te, pemenang-pemenang, ya, musabako, ngon daerah Sidimpuanan ngon on. Ma mago muse, nangkin dope tuari mago kacamatamu, songon i ma ujian i inang te, mago kacamata, mago hape. Deba siluan inda boto i sadia solutkon ia be, ya? Adong bayo-bayo tobang ba inang, nda tartaruhon ia be, tuaek nia ba inang, sar-sar i hotel i pe tong na boto inang te. Ha? Jadi on ma so botul-botul inang nangkinan i, ijago panganon. Nda tol ita macongot tubo pe hopuna, ya? Butong ilala ho, antak ma na mangan i. Ya, i do sibaen Nabinta dabo inang manungkol boltok dohot ulutot nia. So dua partolu ma i isi, tinggalkon sapartolu nai kosong. Honda i pe anggo mapadat tu ibaen oli na rade ponjot. Te, ima so i adong dikosongkon, adong anginna goranna. Jadi adong do deba, inda lupa ia manungkol tot asal mangan, te abis ia tolu pinggan, aha do gunana itungkol soni tot i? Te so itungkol nangkin pautikna de manghatna. Nga maua nangkon sai manungkol, apalagi mana mokmok na susah manungkol boltok, inang waktu juguk iba, lain ne karosi iba contohna, tai hat mangan niba. Songon nidok ni Nabinta i, ya, berhentilah makan sebelum kenyang. Dompak so butong nia mantap ma iba na mangan i tarsaima ning roha mate. Ulang iba ntong lupa asal mangankon, nietkon minum Al-Kausar, nietkon mangankon batang aek ni Nabinta. Nga maua ibaca i, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'toinakal kausar. So cukup di iba inang. So tarpado nangkinan i di iba te. Ya, dan makanlah sebelum lapar. Ulang dung male mandang jolo baru mangan, da. Harana ona panyakit iba inang, sego-sego na boltok i, jat ro ma, jat ro nangkinan iboto inang tele, lambung, on ma nangkin panyakit salah satu na payah na inang ubaton. Jadi dompak so mamale tu mangan. Te butong nangkinan i dompak so kenyang, makan sebelum lapar. Deh. Nah, jadi on nangkin mamandingkon ma on di ita, mangalen nangkin palajaran, harus bisa ita nangkinan inang tele mangobatkon sifat pemada, mamu ita mamadohon, ulang inang kita nangkinan i goarna kurang-kurangan. Jadi ba manyonduk indahan da na tanggung gok do ma, padahal sapartolu ma i abis ia, tinggal ma martoda-toda. Ya, ulang gari do tiba sai na martoda-toda i tano na iasan inang, ulang ipabiaso te. Ya, harana i sumpa ipanganon i iba da boi bo. Sumpa ipanganon i iba inang. Iba ntong alai na so patut inumon asal adong i di si gokan tong inang, kopina adong sajo, tesna pe adong sajo asal giot mangan iba, buah-buahanna pe adong sajo, angkat sude, ya. Pala idai ia, idai ia, idai ia inang, te ngana abis nia boto inang, ambukon. Deba ntong alai inang sala cakukkon ia inang te, ya. Iambang ia na tu tas-tas na iba i na madabu do tu tolu meja i. Da, ilaro nia manjolokina. Ai ma sude gambaran me. Gambaran me len Tuhan inang di ita nangkinan i manusia on, sondia nangkin modelta, sondia nangkinan i boto inang goarna tele kalakuanta, sewaktu inang dompak so ke ro me manjadi ujian. Te pala ra ita inang mamorangina, artina lopes kita dot bertawakal kepada Allah. Insya Allah, Tuhan inang na Maha Penyayang. Sallang kalak i mangkojar keampunan nia i, paling lambat ma inang tolu langkah Allah manyambutna. Ko tidak ning Nabinta 1000 langkah Tuhan lebih cepat manyambut haroronta inang. Ya, 1000 langkah. Asa jo inang nangkin kesalahan niba i ro me te. Pala suka do nangkinan i marsianyang dot lawan jenismu, ya, sai na margiri sajo do talak lai isi pe ro me, da, margiri nangkinan i te, harana na marsosot kalak, ya, tabi ita me alak lai, adaboru pe te na lambung niba do, lais bagai inang buah dada ni inang tu iba. Jadi anggo na ipaturutmu inang tele setan, ya, ngada be be sidung me na toa pe iba nangkinan i mocom dope tong karejo niba ngada be be te. Na dais me nang alak lai tu ho boto inang te na marsosot. Apalagi na mancium nangkinan i Hajarul Aswad. Salagi mangkojar sumbayang tu Hijir Ismail pe inang marsosot tele. Ya, pala dores inang adong nangkin nafsumu syahwatmu, on ma manyego-nyego nangkinan i kemakbulan i. Jadi insya Allah, dohot ate-ate niba na ikhlas, dohot ate-ate niba nangkinan inang na selalu mengarah mencapai ridho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan on, ipaturut Tuhan. Pala dunia sajo do jo ning i mipangido, ilen Tuhan do i dunia sajo, bahat epengmu. Bahat inang nangkin hartomu, inda iboto sanga piga surat ni tanomu, te inda ilen Tuhan kaborkatan dalam kehidupan on. Te pala ita pangido inang akhirat nangkinan i harus sonang kita, ya, sondia sonang na ita inang i dunia on, lebih situtu dope ita manjalai mangido an so sonang i akhirat, maka ilen Tuhan bose me kesenangan akhirat. Artina, nda lupa on nangkinan inang na maramal ibadat on. Nga adong losokmu nangkinan inang te, na manjalaki ridho ni Allah Subhanahu wa Ta'ala i. Insya Allah, tola ma ita mangido di ujung ni doa i, wa qina azaban nar. Padao sian au sekso narako i. Hindari sian au ya Allah na margoar sekso kubur i. Hindarkon sian au sekso yaumil mahsyar. Jadi mandoa ma torus, doanta ni buku pertama i ulang ko lupa mangula ulakna. Di doana, Allahumma akrimna warzuqna li ziyaratil Ka'batil musyarrafah wa madinatir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muliaon ma ami, sare tolen rasoki nami, sodot kami baya manziarahi Ka'bah mi, songon i kubur ni Rasul mi, di kota Madinah, sallallahu alaihi wasallam. Pala tuan mangalehen, ndang kon adong epeng, gok do laki na so marepeng inang ke tu adun. Gok ni tumpur-tumpur te, son bayo tobang olo nga tinang, ilen anak nia, tangis ia pabuat umroh ke anak nia, iboru ni alai, martumpur kalai te, ke lopes juo boto inang. Anggo barabu nantong nangkon barabu di besudun, sen anang aburkonon. Au pe na kopi mi paraburku inang te, ngajat ke au patabo-tabohon inang ima ia, sigaret dohot minum kopi. Ima ia, ngangut ke iba mangan bakso na mocom te. Jadi anggo panganon i gok sajo do be inang isi te. Insya Allah, amal niba ma son ipature. Ya, ipature nangkinan inang goarna kesehatan niba. Pangido anggo so ulang ko putus asa. Bope ni mungadong harapanmu, ya, totop do ho mandoa, mangido selain Tuhan di ita. Akhirna nangkon pe inang keo tu sadun, te manetek ilumo pabuat kalak na kehe ba inang tu mokaan. Te, ra do ho mandapot nilai haji na mabrur, mandapot nilai sa'i maskur. Son na dok na lewat, ya, ngana ke dope iba te dua noli da alak i besodun, ben gogona ma dai tondi niba i, roha niba i, anso dohot iba nangkin manziarahi inang Ka'bah inang. Pala saro tobang-tobang, alamat ma nia tando, na giot marangkat iba pala ida alak iba. Sanga ibege alak sora niba bage sudun tele. Ya, sanga tomtom ingotan ni alak khusus nangkinan inang ningot iba nangkinan i sudun. Ya. Pe martona malim taon kali muda bo, doahkon jo lai Padang Arafah nia. Inda lupa au boto ingot. Ampot giot marbahas bonte. Harana i Arafah nangkinan i pertemuan ni amanta Adam dohot Hawa, ya. Insya Allah Ta'ala te. Jadi on sebetul-betul kita inang mudah-mudahan, ya, paias ate-ate, padonok nangkinan i goarna inang da, ya, keyakinanta tu adopan ni Tuhan, palanom nangkin pengharapanta na kuat, insya Allah ilen Tuhan nangkinan inang di ita te, rahmat dohot kasih sayang, on ma ungkapan na ibukakkon Tuhan nangkinan i sian ayat na dua wakaf nangkinan i. On ma jolo kajinta, ya, pamangkal goarna dung mangaji. Insya Allah poken on ita sambung me kajinta te, on ma na dong di bukunta na paopat nai. Na so dong bukuna dope, usahahon mamiliki di poken on na, so torus tarapil ko, harana soni me inang na mangapil tobang-tobang. Abis ikaji, iapil, torus iamalkon. Insya Allah inda lupa-lupa bebe. Anggo paintian cogot on ma, poken on ma, rame nang lupa nga dapot iba be. Akhirna, na bolom i tangan pe ra lupa, na i kojar murdao gilo. Songon nidokon ni pamuson ni putus nia di kiro-kiro, sangsara di angan-angan. Na i kojar nia murdao gilo, sude malua dohot na bolom i tangan. Ya. Jadi, abis kita naron inang na mangaji on, ulang jolo mulak kita tele, da, adong dope siluana, bope naik Zamzam inang da, na so ro ia marugi asa dari on tele, ya. On adong inang, aek Zamzam, tamarna sanga sadia, ulang antong marsiradu, so ulang salah aumkon ko naron tele, ya. Marpalan-palan songon i, mudah-mudahan dapot rahmat. Hampir aek Zamzam on na uoban do sude toap, harana asal ke au inang tu masojid, ubaen me inang i taski, oban opat Aqua, oban lima Aqua, dok-dok do baen inang obanon te, so dong siluana di ita, ya. Ima naron inang ita nikmati. Au baya saon baya ulenda nda dong ia ulang ningi muba, nga tola ite, au pe nga sai na uingot inang ite. Ya, pala adong nangkinan i tong rasokimu, alhamdulillah, ulang dokon-dokon te. Au on jau ilen guru i nia muse, masicimburuan muse mancogot adong na marbada, mela ipon. Jadi rasoki niba ma goarna on ma sude, taparrasokionna, mudah-mudahan Allah malen rahmat. Maoa ning nabinta, Zamzam liman syuribalah. Zamzam i manjadi ubat di ise na manginumna songon dia niat nia masing-masing. Baen ma non niatmu laho manginumna, so jadi ubat, dan i ma nangkin manjadi makbulna, goarna nangkan jagitonta. Te, aha do niatmu, pala ubat rematik, niatkon ma. Ubat ni na marsak, niatkon ma. Ubat ni so manis ko madabu sude tabur longa, tola nda maoa. Sanga bagion bilang te. Ya, harana didok nabinta nangkin, Zamzam liman syuribalah. Aek Zamzam i manjadi ubat, manjadi nangkinan i pemuas hajat bagi aha niat ni alak na manginumna i. Mudah-mudahan Allah malen hidayah dohot taufik di hita sasudena, on ma kajinta, semoga hita on sude mandapot rahmat, ya, songon i pemirsa YouTube sasudena, alhamdulillah, dohot doanta masing-masing, mudah-mudahan madung nangkinan i sampe hita kembali, on ma nangkin tu bagasta on, ikuti terus pengajianta, ya, lehen ancogot aduan on te lehen da sumbanganta untuk kelancaran ni pengajian on, insya Allah ami tayangkon rekeningta on ma untuk te kemakmuran ni pengajian on. Songon i ma, mari hita marsorak tu Tuhan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wa bihi nasta'in, ilal liqa ma'as salamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.